Saluton al tiuj, mi nun estas en la nordaj landoj, kaj por tiuj kiuj ne scias kie oni trovas ilin, oni simple devas premi la komandon nordo. Do mi komencas de ĉi tie, tiel ke vi povos facile vidi kie troviĝas la aferojn kiujn mi vizitas. Do hodiaŭ mi planas viziti du aferojn. Unue mi volas viziti la aferojn kiun mi vidis en la unua epizodo de la Nordaj Landoj, sed ne estis kompleta tiam. Kaj due mi vizitos la lokon. Ŝajne noktiĝas, mi devos iomete rapidi. Do mi apud ĉi tie, mi kredas, jes, estis io kiu ne estis finita, sed nun troviĝas insulo, kiu aperas kvazaŭ estas vera. Terpezzo, ŝajne estis granda kontinento, sed pro marondoj ĉio falis. Do estas eta enirejo, kaj mi volas eniri. Estas du flagoj, ŝajne stranga flago, kiu mi ne komprenas la signifon, kaj esperanta flago. Oh, mi devas iomete alproksimiĝi por legi. Ĝi estas de Youngblade. Jes, la norda domo de Youngblade. Do mi eniru. Do ne estis tre facile, sed estas amuze. Ĝi estas rekonstruita naturo. Estas multe da laboro, fakte, sed la domo mem estas tre simpla, nur troviĝas lito, kaj ŝajne ĝi estos tre utila al mi, ĉar estas la nokto. Do mi esperas ke Youngblade mi dormas ĉe vi, mi esperas ke tio ne ĝenos vin. Nu, mi jam faris tion. Pardonon se vi ne volis tion. Do la domo simple estas el ligno, ĝi havas nur unu koloron. Ĝi estas malpli teknika ol la afero kie ni estas, kaj mi scias ke tiu ne estas vera insulo, ĉar mi vizitis ĝin antaŭ kelkaj tagoj kaj jes, rigardu, ĝi ne estas vera. Estas grandega truo sube. Wow, estas. Mi volas vidi tion pli bone. Eble estas oficiala truo ie, de kie mi povas viziti ĝin. Ĉar verŝajne ĝi estas lia minejo. Do estas boato ĉi tie. Kaj jes, estas gruzo. Eble ĝi estas la oficiala enirejo. Eble unue mi ĉirkaŭ ĝi. Por vidi ĉu ne estas pli bona enirejo. Oh, estas tero ĉi tie, mi povas iri per tiu vojo. Oh. Wow. Ah, mi preskaŭ falis. Estas vojo ĉi tie. Do jes, ŝajne ĝi estas minejo, kaj estas multe de tiu akvujoj. Mi ne bone komprenas la celon de tio. Sed tio estas interesa. La homo anstataŭ krei insulon decidis krei insulegon. Saluton, Zelezi! Mi nun estas en akvo, do mi ne vere povas paroli. Saluton. Mi estas filmanta. Diru saluton al la spektantoj. Ok, tio bonas. Nun mi revenas al la ĉefa kontinento, ĉar mi volas iri al la loko. Saltuon, ne diru saltuon, provu diri saluton, sed vi verŝajne jam diris tion, do ne gravas se vi ne faras tion. Oh, estas tiu afero nun. Jes, estas la balizo, sed tio estas la bona vorto. Estas la aperejo kaj estas tria kolono, kiu simple estas por vidi la aferojn. Mi pensas ke ĝi ne estas tre bela, tamen ĝi ekzistas. La loko troviĝas en tiu truo kaj wow, estas iu. Oh, fakte, ĉu tio signifas ke ili iras al la loko? Mi povus iri al la loko kun li. Do jes, la loko troviĝas simple norde. Oni devas sekvi tiun vojon. Kaj jen la loko. Tong. Oh, estas mia nomo ĉi tie. Ĝi ne estis ĉi tie antaŭe. Kaj jen la afero kiun mi vidis en la lasta epizodo.
dankon po bonvenon al la loko se vi ne havas elitrojn. Elitrojn estas la flugilojn kaj mi ne havas ilin. Premu la butonon kaj estos ĉaro. Bone, bonvolu veni, ĉaro. Wow, tio funkcias. Mi devas rompi la torĉojn. Bone, ek. Do estas butono. Ok. Yes, mi estas nun sub akvo, sub la akva nivelo, kaj tio estas la loko. Sed kompreneble ne estas nur tio. ne indus fari tion nur por tio. Ĉi tio estas por vi, de Livajo. Yay, dankon Livajo. Wow. Oh, ok, facte, je n'ai pas donné son nom de vie, c'est un cas où de... Ok, mais tout est besoiniste, tu vois, d'un kegon de la vie. Ok, fin fine, mi avas bonan pa farkon de nove. Mi estis corrompita, ki mi perdis mian pa farkon, ki estis donat so. D'un kegon. Yay, oh, yes, ça c'est que contenta. No, vidan. Mi estas kontenta ke mi filmis tion, ĉar jes, vi povas savi mian reagon. Do nun mi eniras la lokon. Do, wow. Estas tri homoj, tri aro de homoj, fakte, tri duonoj. Estas iom timige. Mi havas impreson ke mi estas en The Legend of Zelda, mi estas en dungeon, kaj mi devas elekti vojon. Do, kiam mi hezitas, mi elektas hazarde. Nu, estas nenio ĉi tie, do ne tro gravas. Do, verŝajne la loko estis konstruita de W.B. Mann 42. Do, dankon pro tiu vizitindaĵo. Nun mi iras tien. Ĉi tie estas... Oh, estas gardistoj. Estas la fornejo. Grandega fornejo. Nu, mi iom dubas pri la decido elekti lignon en fornejo. Sed bonŝance en tiu ludo ne estas risko. Kaj nun restas tiu vojo. Kaj ni gardas la farmojn. Tiu oraj gardistoj gardas farmon. Sed mi ne vidas farmon ĉi tie. Estas butono, do verŝajne ankoraŭ estas... Yes, por eniri al la farmoj. Sekretaj pasaĝoj. Ĉu mi vere devis ricevi damaĝon por iri ĉi tien? Fakto. Fojn pakoj maligas vian fal... Ĉu vere? No, mi ne sciis tion. Do laŭ tio, se oni falas sur fojno, oni ricevas malpli da damaĝoj. Ok, tio simple por estas reveni je la surfaco. Kaj do, jes, tio estas la farmo. Ĝi ŝajnas esti normala tritika farmo. Vi rajtas preni la semojn. Ok, bone, do spektantoj, vi rajtas preni la semojn. Tritiko estas tre bona, sed mia plej ŝatata afero estas fakte karotoj, ĉar oni ne bezonas kuri ilin. Tio estas multe pli oportuna laŭ mi. Jes, estas ankaŭ karotoj kaj terpomoj. Ĉu estos ĉiuj kultivaĵoj? La granda sukerkanujo. O bone, estas kestoj. Nun ne estas suker... Ok, ankoraŭ ne estas sukerkano, tamen nun ne gravas. Ĉu ĉi tie troviĝas la sukerkanujo? Verŝajne jes, krom se la ŝildo mensogis. Jes, estas sukerkanoj. Kaj bonvolu ne eniru la pordon. Ok, oni ne eniru. Kaj estas ŝaltilo. Do verŝajne mi povas ŝalti ĝin kaj vidi la rezulton. Wow, tiuj puŝiloj simple rompigis la aferon. Nu, verŝajne mi devas premi denove, ĉar ili restas sur la puŝiloj. Ok. Kaj tiuj aferoj falis? Jes,
Kien ili falis? Fakte. Nu, mi ne bone komprenas kiel ĝi funkcias. Ai, saluton Velevi. Mi devas diri al vi ion. Dankegon pro la donacoj. Oh, mi devas meti ilin fakte. Oh, kaj ili estas bonegaj. Ok, dankon por via spektado. Kaj Yes. Do, dankon por via spektado, karaj spektantoj. Mi estas tre kontenta ke vi spektas min. Jam estas tre kio estas la epizodo? La epizodo dek tri ne tridek ses, tridek sep, mi ne plu vere certas. Sed wow, tio estis multege da tempo kaj ancora estas multege da spektantoj. Estas vera kunlaboro. Mi helpas la servilon havi pli da uzantoj kaj multaj homoj ĉi tie donas al mi donacojn kaj dankas min pro la videoj. Mi estas tre kontenta ke mi povas helpi kreskigi komunumon de esperantistoj en Minecraft, ĉar mi pensas ke ĉiuj esperantistoj rajtas uzi Esperanton por fari la aferojn kiujn ili ŝatas fari. Kaj mi scias ke multaj el vi ŝatas Minecraft ankaŭ mi, kaj mi estas tre kontenta ke nun eblas ludi en Esperanto facile en Esperamondo. Do dankon al vi ĉiuj. Mi pensas ke Esperantujo nun estas pli mojosa danke al vi, kaj mi esperas ke vi daŭre spektos mian videojn, ĉar por la uzantoj de tiu servilo ĝi estas reklamilo de la servilo, kaj ĝi ankaŭ estas ilo kiu permesas al ĉiuj ludantoj kaj al ĉiuj esperantistoj kiu interesiĝas pri videoludoj kuniĝi momente de kelkaj videoj. Do dankon denove. Mi scias ke mi estas tre dankema, sed mi vere volas diri tion. Kaj ĝis al posta epizodo.